Guarda, ma lo farai tu? Ma che lei?
Thank you.
Iya pergi tahu lah. Pergi mana saya setara. Saya sebelum pada mahu. Asal bertahan. Io, ehi. Bukan mana kan? Ayo kita tahu. Ini bapak kata dia. Dia ada yang tu dia. Wah, ini okey. Ini juga tahu dia. Okey, saya tahu. Oh. Kita pergi. Ini masih tahu. So much.
Te haga tu role te usai.
Aofia, Aofia, che fai l'otto. Ti vuole lui, ma
maf. Aofia o tau hahangani. Whatapat ke kerikere koen. Whatapat pita. Si tamai o eki une o mai tau tolu. He hoa koe ni. Whatapat ke pure ngā oe. Si kau ngāe kotoa pē. Nā mou fua whatongia. Mai tamai o eki koen. Whatap ke whahau. Whatapat ke hui tō mo ki whanau. Whatapat ke kāinga kotoa pē. Tau whatata mai he hoa koe ni. Ke whaia tau whamiri. Whakawhamiri. Me tamau e kini, koe ne fofua fok mai eni, me whare tōri a. Koe ne peke tārai whaikau, ke ne tataki tau tōlu whataha mo e pot ngā ue, le vre mai malanga. Kore ke tau hiwa i he, ni mange au ngā taha e wholapola himi, ni ma noa taha e hoko kau ngā mamahia, kau pirikimi o ngosia i he ponongani. Mō whakangalo si e kou he mo uini, o hanga ki he langi. Tangi e masiwa e fie mari e te atonu e fia. Mō whakasio atu moa he ko kete ai mō ngā koe mālolo ia. Koe toa whatangi e masiwa e fie mari e atonu taha ke hake pea e halahanga tā maki whau. Ka mō uta kōni aki moa, toi ke mō o toa, koho mō ka pakau. Mō oni o ku whainga lawa ia tui mo whakataki koe maha kuia. Pau fua koros peke au, nau karau ne kua pau, o iau e whiawhia. Koe tui te tau lawa ia e tui mo e whakataki koe maha kuia. Tau whawhamiri i e kōpungin. Tau ia pa mehe, tohi a siope. Kongo whoro mawha e wahe te urawa te hanga i ves me ai. Ai au pehe o whalea. Ko e tangata ko whanau i he whewhine. Ko ku whanau ene mo ui. Pea au ku whanu i he mamahi. Ko kone tōpu hake, pea tō osi hange hawhisi a kau. Ko kone more hange ha ata.
Ke au kui kai au peto hane tuma. He kuei haa manaki ki he akau. Ka pau e tā e toi huri hake. Pei ngai toku ene muka. Nea ngō kumotua hono aka i he kere kere. Pea mate hono sino i he fō. Ka i he nanamu mai hangai. Tēne huri hake. O to olo hange ha akau mui. Ka hao ka pekia hatoa. O kune toka i pe. Io. Ka hoko taki ha tangata. Pea ko whaia. Hange koe mōre ai vai mi hano mai. Moe maha ai vai tawhe o pakuka. Behe o ku toka e tangata o i kai toi tō. Whai at ke he mōre ai ngāhi langi o ku i kai te nau toi a. Io i kai whawhangu ki nau tōlu. He nau mohe. Tau mai a, ke whao au ki he tes. O ke fufu au. Kai oua ke lolou ho hou hauna. O ke tōtōni hako taimi. Pea toki manatu mai. Tapki he Afio ai o tua mafi. O kuni Afio i ho taulo Tonga. Patapki he hui maani oni ai o tua. Pita liu maile e Pita Aholelei. Tapki he whahu. Patapki he hui tōu. Pea behe ke ongo ki foha koen. Patapuat ki he se tuata. Kau ngā ue. Nei mate. Ofai. Mamahi. Ja nei fie ai. Ai sevani te une whatataha i ki tautolu he whiwhin. Tapuat ki hongo family. Ka tawe mua mo koe whainga maari e koeni. Ke whakafofonga te mua e family. Whai pe haki whakamuna. Tala no aloto pe. Ke uhi koe whangipongi whakaosi eni. Koe whoha. Koe tamai. Koe toko ua. Koe kaunga pirikimi. O Pita e Pita Aholelei. Se tuata nei i kai puri ka te ki mautolu. Ai mo uia Pita. Ai mo ui fia. Nei hano tari e niti. Kana ia ki tu whakanga nai whaki maana e o tua. Na iloa pia Pita he roto whare koe o suri mo whine koe foi pere na whine. Na kage lawa e suri a awe a Pita ki toloa. E na kage loto whine e ke awe a Pita. Ke hange koe toenga no whangatoko ua. E na uo o whipaki ka moe whonga teu tangata ai kore tupo. Kena kei pere i pea Pita. E tamai e hoko mai o mau hoa pa moe whaamiri. Mau whaamiri whakaos. Ke mo Pita i hono loto whare. Koe whakakoloa la. Ne ongo ano whokotunga e ne whaingata a. Ka kone tā loto koe kia te au, ka moe whaamiri, koe Pita fo o ia. Kai whekau, aho moe pō, mo whihanga i matape, ka mo oku eki. Kore soni koe ni o kou mai ke whae ko tau whaamiri Aholelei. O si kuna e Pita ia e hala whanonga. Ka kone osta tau mai. Ka koki tau tōru eni, tau kei mau whainga maari i he tāpua ki oi mo ui. Nei pehepe ai mo ui e pēteri ake ko si ope. Loro Tonga ko ea e ne whanonga. I he ongo kauterea, o talanoa ke ai e wholofola e pongpongini.
Aile man meri ia. I he tufakanga e a kau. E leo e tāpe ia kau paupe ke toi tāhuri mai ia. Neo ka holo e a kau. Ka lave pēno a ka ke vai. Pea toi mo ui pe ia. Koe mo ui ia, a toko taha kune tō whanga i he whai ngata a. Pea tau ki pehe rewa he pēteri a kei he whakamā opo. O ki pot wholo whege tau whakawhamiri he pongpongini. Tau ku tolonga nge pe ai amana ki ia. Neo koe a kau e tāpe pa toi huri ka kone mo ui. O whakataka milo pe ai taimi pe ngata pe ai taimi. Te toki whakamā opo he pēteri a ke. Neo koe potu ia kai ai. Pe keina iau he ane moi aoha. Ako uilo whakapapau. Koe potu ia te whelongoa ki ai. Ia moho whakamoui. Hoko mai sisu kalaisi o pekia. Pea ne haere atu ki he tes. Pea ne hoko mai o toi tūka ne polo. Ai whahinga ko toa peo mo he whakatoa meri a ngai ai Pita Aholelei he pongpongini. E whai a kia tau lotu mo tau whakawhita. Koe hui koe hoko mai o ima anioni ai o tua. Ke loto whare o whamiri neong o kwhenga tau ke tau wholo. Ka pia e koloa whakaitaniti. Mak tau tolu. Ke tau ukunga. Ke mo tau whakamau. Lolo Tonga. Ai tau whodonga i taimi. Ke uspela atua himi koe ni vespe tolu. Ka hiri koe a te tau lotu ko toa pe. Heri koe te utoki whakakato atu. Ai tau whakawhamiri o pongpongini. Ne mage au whang fulmani maa. Ne ma whani maa kalistiane oa loto se. Ne ongo moa he fuma mahini. Tau he loto lahi tuku hoili fia. Ki sātai pia sātai. Te ki riua ia. Kone whakateo ngai lireo wao. Iyo. Mea kai he manu puna aku I kai ke ngalo. Malo. I nā siene tofa e lango mo he. Iyo. Kai hua noa ki taua siene whakapere. Tari mai tau loto. Neongo pe mau he tau he ngau e anga. Ma te whamanu more whalala anga. Ko au te loto lahi, ko au te fia. Kei sātai pia sātai, te kiri waia. Ne.
patari mai tau roto. Maki koko mau tamai pai vane a Jona. Ia. Mau whapetai ho mau lau maari e mau loto e pongini. Alo. O whakakoloa e mea kotoa pe o mau ausia mai a honi. Koe whatongia koe nina e whakatoka pe me uru. Ia. Ui koe tōtau e tōtau e whāpiri. Pea koe ongo. Pena mau fia ke a mai ke a honi. Ke mau lotua ke a Fiona. Tā pekina mai. Ui tou ka peki whanau ke nau mape a nonga. Neo e mawai koe ni. Koe mawai koe ni koe awa pito. Kai whakawhetai ko ke ue koe tamai o eki i langi. Ke kau e whakawheao ai. E ke tāpekina mai, katai whai kau, si whamiri kotoa peo pita mau onu koe whare koe ni. O whanga atoe ke whak maa nonga maa pia maari ka te mau tolu. Neo ngai tō whanga ke whainga tā koe ni. E ki si kai ngalo, si tokonga, whakatunga awhene, whakatunga ane o pita e pot ngā we. Mau si i o mai ke mau kau ngā whakawheta. Nau si i o mai ke mau kau ngā whakamāwae, koe tamai o eiki koe ni. Mai no pe ana te patolo e patala no hua e tamai gini o whāmi ko pia ana pe ki ngau ko ngau ai pena hoko pe to tako toa he pot ngau e ko tunga ane tam hok to ngua e ke tape ki na mai si ka ngau e malo che na lava mai ko ngini e spai pa petai ko ni ko mau fama ma mo ne tala no hua ko fia pot ngau e ke ta fe loaki no pita e ko au apito e te nau toi sio e poponga e Tongatapu ni. E ke tāpekina mai mau ngau e kono whai o whanga ko nau toi huse pāniki pia e whamoe nau tamai pia. E ke whamoe mora whanongoa mai a maulotu. Maulotu toa e ni hua whetamai mo alo. Lau maari e maari o ni. Amen. Tua mafi. E mau tamai lau I tāneti ai a Fiona. Ia. Tui koe o ngahi tui. Ia. Eiki koe. Ngahi eiki. Ia. Nā ke hoko mai. Ia te mau tolu. Koe whukoloa. Koe tāpuak. Ia. I kai te mau lawa ki mau tolu ia. Ke mau whawhakamatala. Ia. Ai lahi pa moe ope at. Oi whaki ai a Fiona. Ko ke whai maa ki mau tolu. Lola tonga e mau whanonga aku whai I taimi. Ia. Tahai whaki ai a Fiona. I kai te mau lawa ki mau tolu. Ke mau tataya. A hono laulahi. Loloto, pia mohono mau kup. Ia. Monia e talaloto ai punake. Ki he loloto. Oi ofa e a Fiona ko hai e tukutuku ai. Ia. Ai tai malawa e ki mau tolu. Oi mea au hapea ki mau tolu. Ia. Ke mau au sia. Ai I tāniti. Oi a Fiona. Ai a Fiona na ke kamata. Ai mea hono ko tope io koko ia koe arifa. Ia. Pea ku mau whanonga pe. I he kamata ai a Fiona. Pea ku mau tuameri e pe I he whanonga rā. Ia. O ku mau kai. Pea mau inu. I he whanonga me moe a Fiona. Ia. He ko wheha potu te mau iai. Ko ke whola mai. Ko Emanuela. O kune iho mau loto ngā. Ke whakamahino. Ko mata vai sila ia ai a Fiona. Ia. Nā ke sila iho aloko sisu kalais. Pea toki haka mai. Ke toa e sila ko ia. I he kolosi. Oni. Pea ku kei tafe tauriki mai. Ai whukoloa whakaita niti o ea Fiona. Ia. O ku taumaringi ia. I Tonga. O ku koloa ia e whanua. Ia. Pea ku kei lawe maari e mai. Ki he apitanga mamahi koe ni. Oni.
Ai fukala whakaita niti ai a Fiona. Oku I kai te maulawa ke maumako pus. E ki mau tolu. Ai tonaki ai a Fiona. Kua kai whai maa ki mau tolu. Moni. Maulawa pe. Ke mau whawha atu. Ke mau ilo. Ai lahi ai a Fiona. Iyo. Te tāko mau ilo ho mau tupu anga. I he mau whawha atu. I he lahi o ea Fiona. Te maho lau I tāni ti. O mau ilo ai a lelei moni. Iyo. O e whiohi me mo ea Fiona. He koe mau whana mau whananga. Te ngoe kamatanga o ea Fiona. Moni. Te au mau tua merie. Koe pe ea te ke whama apo ki mau tonu. Si kai ngā o sia, he whananga ki he langi. Iyo. O ko whai me ho mo ui. Ui a Fiona ko whai ki he rata whare o e whamiri. Pia nea ngā kuringi alai mata. O ko whaloto o ko whama ui. Iyo. Ka ku kei aula lava mai. Ai whukala whai taniti o e Fiona. Ka neririu ai a ho ke hua merie. Pe hongo marie, pe vana manaiki ai he loto pa mo lau marie. Monia. Pe mau whakatoa ai angi mau tolu kai fu mea e fu pe. I he tau anga ai maf. Ko mau tai marie ai taini. Moni. Kolo ai e honi. Ko whawhetai be pa mo e whamalo. I hoko mai e ui maari oni ai a Fiona. Ki he loto whare o e whamiri. Ko haia e toa. Ko haia e lama kai tuu I he mafi o ea Fiona. Iyo. Kai whawhetai ho maulau marie. Ko e tona ki pa mai wheaho a ea Fiona. Maulama ke mau tuu ai. I whai ho mau whatongia ko e whawhetai be pa mai whamalo ki ea Fiona. Whawhetai nai kai ko hapeau na tupu koso. Iya. Ko nai ake mai pa me loto I tāni tina. O le omi pe ka teki mau toru e ngahi o ongo. Pe omi ka teki mau toru e ngahi whatua merie. Pe lawe ia hiku leo aho se waniti. Kune whamao popu ki mau toru he pongpongini. Pe ne tararato mai o ku whaiha whe mātaki pa mo ea Fiona. Ai mea ku tai malawa ia he auha. Ke mamata atu ke he lau I tariti o ea Fiona. Whawhetai ho maulau marie. Koe uhi koe whamiri whaos. Ai whamiri ma moho sewarit. Nā koe whakoloa ke rata whare o e whamiri. Koloa ia e ngahi ako anga. Mea heni ai potu ngā we. Malo. Tāki papehe ke si whakatoa whakatua whawhine. Oku mea heni ai kai ngā pa moe paheni. Iyo. Ke mau kau whataha pa moe whamiri. I he mau whatoa ke tari e ui maani oni a ea Fiona. Pe koe koloa ia e pongpongini. Whawhetai mau wanuan. I he tāpuak a ea Fiona. Ke mau ahi pe ke mau taria. Ke whai e whinangalo o ea Fiona. Iyo. Koe mau loto e halau maari e. Toka mai a hohoi fua. I he ngai hohoi pa moe ngai tangi ko whai at ki ea Fiona. Ko hika la ta whare e whamiri. Mea he ui tau pa pehe ki hea ki whanau. Iya. Whai e umi noa. Pe moe manat ki he aho ane a whina. Pe mera tongani pe moe siarato ki he whanonga anga. Kau whitai o whotua e skaina o ea Fiona. Iyo. Hio hoi fua ke toka he lota whare o e whamiri. Hale mai lau maare maari oni. Pa moe mama. Pa moe fia a ea Fiona. Saka koloa ki ai ui tau wapeheke ki whanau. A moe toinga e whamiri. Ko hi koe hoko atu. Ai whanonga o whai. Tā wang mai. E potunga we wapeheke o whamiri he pongpong koeni. Iyo. Moi atu e ngahi lotu ko toa peku hake atu he pongpong ini. Pātawa e hoko pāna pakala whato poi fua ki a Fiona. Hi whai hamanu pa moha tāpuaki. Toka he ho hoi fua. Ka mau laka atu ai. Hivi moe malohi o ea Fiona.
Whakakakata ngai ngā whapatongi ang mohanga ke ahon. Whakalawalawa e whapatongi ai family. Amanaki ka whama vai la mo korofolo ko teu. E whai au no whai ke heka ho se manit. Whanau ai hala whanonga ki ono api mau. Whatau ke mua kai toke mau ke mui whaango ke whai peho whitangalo. Mau whai koto a pensi e suho hua whaka koe peho mau whamui. Amen. Koe mau ta mai nge vani ke tāpua. Ke au mai o koe ke whaki no awe mamani o. Grace tau ki ko Jesus Christ o palai atua ko tau tamai. Te o e lau mare maano ni no whamau e heu i tōu ki whanau me family mo ki mau tolon ko tō peo nā hiri. No ai whai peo tai ngata. Amen. Whamaroen ke whakau e family. Lawa le reo tau whatongia i tamai o e koeni. Tau whawhetai peke o tua ni kau mai. Tau whakakata mea kotoa peo. Kore atu ke whakau, paka te ke wito, mo ki whanau, mo katak pa more pe. Ka tukua nge mua whangamari e ke kau hot ngā ue nei o whapita. Ke nau whiloaki, mo e tamau e ki, ka nau whokat, ke nau ngā ue a ngā. Ko ni ospe nau whiloaki, tau mamalo e pehen, ka hoko mai siasi, tau toki hoka te tau Wolfgramm. Maro a pita. Tau ngā ue? Whata ki mo maa whiloaki, pita. Mẹ toa ngáo
Maro family, tau kagak nyampe gue sia-sia undang rumah.
Pita Galanga Fala. Pita Kokanga. Pita Lana Kie. Pita Katoliki Vaita. Pita Ngawe. Maro. Kapuki Patua Mama. Matapu no lau marie. Apia tu mau yo tau roto man. Aholelei. Aho. Ya aho Tongatapu. Ko tau whakatata mai ki he loto whare matiwa koini. Ko ngā be ko e ui o tua mawhi. Ko whai ki tau toko ua. Ia koe whoha koe ni ko Pita Aholelei. Tau whakatai me mua ke o tua mawhi. O kone kei whakataurama e whanonga o tau whai. Pia taki tonu ai e tau whanonga. O tau tū o talelei ai he pongpong i whakakoroa koini. Aholelei u kai kia ha rea e mo'ua. Pui mai pehe takatai whai kau. Siasi o Pita, siasi o loto kolomotua. Whai me moha tau loto whapita. Ko ia koe ui ta e ia mo e pure ma o ni ko whai atua mawhafi. Kau mai a e lawa tangata ke li riu pentoloi. Kau tau he ni me koe whakavitai mo whakamalo. Koe kore atu. Kau mai moa ki taimi mai takatai whai kau mo siasi. Ka whai me ha tau loto. Malo. Tatu vai Gloria ka mo e whaktai ki o toa mawhi. E whakoroa oi whai matau tōru, tau Aofia ai aho whatuani. Nā tau whau mai pē e ngāhi aho o mari watu. Patata mo e tamai o ikini. Pea honi ki tātaro mai e te kautoro ai whamiri e waipi. Mahasi whanau. E pēr hoki e siasi. Tau tau whawhitai pē o e otuana ne tōnaki. Mo whaki. Ai tamai o ikini. Mātau loto tonga. Pēu tau whamaro. Whawhitai ai ki otua. Ui o whai. Ele vai fazer foi família. O tau que ma upe ai mama ai otua. O tau que ma upe ai malo ai otua. O tau que ma upe ai ofa ai otua. Ni ma hangea ho fulmani ma fol himi. Ko hoku mama nga koe sisue. E la gulau marie sisue. Neongo te pauria he langi au Aofia. E o mama pe katai ai sisue. E pāgulau marie sisue. Leongo e kāpu iau e tau heri lau te au. E uhawe katai ai sisue.
o whanga koe sisu e. Ia. E tau takanga piki mau pe sisu e. Ia. A potu pe te unofo ai. Ia. I heni pe i he wani. Ia. Te ulata pe katai ai sisu e. Ya moe himi whausi ko limangea wono ngā fulu mahiwa. Wha fitu ni maono hiwa. Ko le soni o ahoni ko e taranoa o e same ni mango fulu mafitu. O e same wharoto lahi peia ke te tautolu. O e same ya ahoni. I e whanonga mo e wharaularota o tau whai. I e whakamawai ko eni ai siasi te moe poha koeni o siasi te tau whawhetai ai ki o tua. Te rawa tu ai konga koeni pe mehe same ni mango fulu mafitu i e pore o hiwa ke whasiko e oua e whakaauha o same koula te vita i hene hao mihi ao saula i he ana. Ai au ke he ano wharea. O whamai e rohimi e. Te kua hufanga atu hokulau maari e. Io, te hufanga ke maru o kapa kauna. Kai oua ke torona ai whakaupa. Te u tau tapa ke otua tau potu kia ela tau kapo iau. Te ne whekau mei langi te whakamu iau. Te u whakawhetai kia te koe. E ato nai, i he rotorotonga o ngahi kakai. Te uhiwa whamaro ki a Fiona, i he rotorotonga o ngahi whahinga. He oku wau ke rangi o alofa, te a ko totonu ke ngahi aona. Ai ke maurunga e ngahi rangi e o tua o Gloria i mamani kotoa. Kosperi, ono hitohi e sione. Ono oi wahe, te au ki ai konga koeni. Nai malangai, ai se tuatalahi i he pongpongini. Te koe vesi tolunga fulu mani ma, te moe vesi whango fulu. Ai au ke he ahono whakarea. Te a wholofola a sisu kia te inau tolu. Ko au pe koe mao e mo ui. Ko i au ku hau kia te au. E kai au pito tene fie kai a. Pea ko i au tui pi tai kia te au. E kai au pito tene fie inua hataimi. E ko e nia e finangalo e tamai. Ke ilonga ai au kune siofia ai alo. Mo tui pi tai kia te ia. Ke ne mau. Ai mo ui tangata. Kau whakotu uia e au i e aho whakamui. Amen. Tāpia mo e awhio e atua ma whio tau loto tonga. Kau ma ai loto whare o e family. Tapu ki e pekia Pita Aholelei. Tapu ki e whahu. Kau ma urumotua. Kau mai whaifkau tokoni o koromotua.
Ai waifi tonunga o lot whare o family mo si whanau paia. Aholelei kau mai toenga o ngai kupu ko toa pe o lot whare o family. I se tuata rahi kau mai ai kainga lotu o loto koromotua. Tangata te au o whai ki tua, kai puke ai whainga maari e koe ni, kai pe hatau to koni pe a mei he whoroforani, mo e taramanu pe ai siasi, e loto whare o e family, e hoa kau maa si whanau paia, mo e hoko atu ai whanonga. Taramai e sa me koe ni, Rorotonga ai tau tau whanga I he ngai whaingata o tau tapa kia Sihova kia ne alo whamai. O tau ui kia te ia ki hono hua wha I roto tui mo I amanaki le lei te ne kau mai mo ki tau tolu I he whanonga ko ia o tau whai. Koe moni koe whaingata atu ai mawai ka koe mawai o kui kai hato e whok mai. Sai bea e ngai whrau ke ngai whanua muri, iai be aho te nau to e whok mai. Ka koe whrau o tau whai ki tāni ti, whau ihe pe kia ka moe mate, e kai hato e whok mai. Ka uki ai amanaki le lei, ke aho e to e whotu ai e o toa āginau tolu ko mohe I tāne kinanga. O kawai, nau tolu ko toa pe, o mu atu I he te kia anga. O tau whawhetai pe ke o toa, ne kei tofa mai ai hala, mua mama, mua poto, mo kei whatau kei ki tau tolu e whanonga ngā, ke tau tuota, I hono maru, I he toi beba mo e wharara, I iwi ba mo e keresi ai o toa. Tara mai e he kōsperi a honi, e sisu, ko au pe koe maa o I mo ui. O hange pe ko ne whawhanga I toko ni maafi. E pehebea ne whawhanga, a loto whare moa whamiri, o nau tui pe ki tai mo wharala kia te ia. O I kai, iai, atua na maki, e me ka maa si whanau. Tau whatua merie pe, e wia ato nai, au tau ngahi matawai. Koe maa o mo ui ko Sisu Kraisi. Tau hau ki ai he loto tui mo e whato mana. Pei longa ina tolo tui mo whala ki he o tua. Mo ei ko Sisu Kraisi. Te mo yangi a rau maari e mauno ni. Pei kai te nau whie nua. Rotonga e whanonga o whai I taimi. O I whinanga roia e o tua. Ai tamai. E whau mai a Kraisi. Ai anane pekia. I he korosi, pekia mamahi ia. O kai whatatau kia ia ki pekia, o tau whauai. Tanane kā te kina, e hiri, ai aho e tolu, nāne toi tū koe poro o e whainga ko mohe. Tani haerea ki e langi, e tari ko toa peki tau tolu, e aho, e tau toi tū uai, e toi tū lahi, nāne toi haerea ngaua mai, e mau tau tolu I hono aki. Koe au tau whawhetai mo whamaro, whawhangai atu a isiasi o koromotu a, parotu senturi oi lotu. Korofo au ka maa koromotu a, e maa vai, ko whai pe moi tamai o eiki koe ni. Patawangi eiki e le whanonga mo whawhia marik mo tolu, rotonga I tau whanonga o whai taimi. Whangi au whitunga whuru maa whitu o e whorofora hini. Wha whitu. E ko e kutara e ni a kovi pele le. Oku ia ato nai. Oku ngahi matawai. Yeah.
tangata. Iyo. O ia ato nai, hoku ngahi matawai. Ke ko tau hia e kai pe te o masiwa ia to nai hoku ngahi matawai fai o to oa. O hange ko e to'o ko ia o e tamai o lo whare o whame. Ia, io. E ku ngahi mea kotoa o ku ia ato nai o ku ngahi matawai. Whato meria ia ai puna te. Te nofo mahue, te kai mo inu. Maro. Ia ato nai. Io. Hoku ngahi matawai. Ia, monia. Maloto ko to oa i ho whakako. Io. Fotu ke ilangi, fotu ko i mama. Io. Tai ha mau si o kehe, i mau hanga ki a koe ku. Io. E ia ato nahi, o mau ngahi mana mai. So apetai, ho mau lau marie ki tai ngata ki a kiona. Kai eki. I whainga marie o e pong pong ko i. Kau maa e whitula ani. Ke hiki ai ai mau tokororia mo e whakatai ki a Fiona. O hi, ko koe ai peia. Ai a Fiona na ke whinangalo ke mau fou mai i hani. Ia. Ia taimi pehe, ia kuonga pehe. Ia loto whare o e whamiri. Ia loto whare o e whanua kau maa e siasi. Ia. Te oku pure ai a Fiona i he mea kotoa pehe. O i whanonga ai whainga o i tangata. O koe ia ai ari wha mo i omeka. Ka mata anga mo i ngata anga o i mea kotope. Ka huloto ai ai whakaukau o i Manuela. O ia whio tu mau ai a Fiona. I ho mau loto nga. Te oku ia ato nai o mau ngahi. Ia. Roe o mau whawhetai mo whamaro ke a Fiona. Nā ke whaki mai e tamai o e koeni i loto whare o e whamiri. O tai pūria ki ho a whio a ene mo ui. Sino ata mai mono lau marie. A ono ma whai pa mono poto. Pe moe mea nani ma whia o whada tau ki e iwi pa moe marohi. Nā e whaki e a Fiona ma ana. Ia. Tara mai pe puna ke tau ki kai pūri. Ha tamasi ki lani. Tau kumana tui. E o mau e ki lahi. O ia au kui kai, iai whai a whakatua ta maki, i he whanonga au mau whai i taimi. Ia. Ia dei mau tolo ku mau hau,
ki e mao e mo ui. I e roto whakato mana, i o pe mo i tui bi ki tai ke a whiona. Te mau winu ai, te mau mako nai, te au i kai ha whie noa, o wharatau ke whorofora o i aho koeni. E ki tō ke mau bea i hivi pe mo i keresia e a whiona. Ai a ko ke tokonaki mau tolu i e whanonga anga. E koe i misi ki mau tolu, te mo i tatau o e a whiona. Nā ke whinangaro pe ke mau whau mai, e ki vai taimi koe ni. O mi ai ai taimiti, o mi ai iwi, pe mo i kres, pe mo i mawhai ko toa pe. Te ke whateu ngā ke a lot whareni. Mo ki mau tolu ko toa pe o au ke siasi, pe mo i whanua. E o toa mau whawhetai mo toa maro i ho a whio. A ho li o ku ngā tua mamani, ko hui, ko i mahaki whakaua, ai au ne tāka whia ai korope. Ka i Tonga au mau kei haupe. Ka tau mai au ku whakangata ai whetuku au whai, pia mei taimi ki i tātiti. Ko hea mea te mau whai, i kai ka mau teu pe. Ko teu pe o mau hala, i mau whanonga, i tāniti ko ke teu mo mau toro. Whawetai, taramai e punake, monu ka ko monu, e mau hae ki ofa. Tari e mau loto, kau ke mau mea koto. Maro. Ko e tala loto ia, ai tamai o ei koeni, hange ko ono whakamatara. Ko ia be ai hala whanonga nane whau ai. Owa nā tūke puputu o moroto. Tui pe ki tai ke o tua. Tui pe ki tai whoki ki a te au. Yo. O e whainga mai e ka te mau tolu e whanonga anga koe ni. Ke mau tui pe ki tai ki a whiona. E ne mau wiku ai ki he mo ui o taingata. Oni. E nai ofa pe a tua ki mamani. Hoa ki o alo tau pe tāna e whatupu. O i koe ko tō pe tui pe ki tai ki a whiona. I kai au ai mamani. Kai mau ai mo ui tai ngata. Hange ko ia. Wausia e kau horo mua. I he mau whanonga. E ki whai tāpe ki na mai lot whareni. Whai tāpe ki na mai Aholelei. Whai tāpe ki na mai e waifi. Ka maa si whanau paia. Ai whahu urumotua. Ka maa e whamiri ono kotoa. Ai whai kau tongoni. Ka maa e ngai kupu kotoa be. E ki e umau whangate a whiona. Whai tāpe ki na kotoa be. Ai whamiri. Ina uilo ia ato nai. Au mau ngahi mata mai. E ki o mahangati a whiona. Ai te oi whakaike e kawe whrau. Oi tamayo e kini. Ai iwi pa mo e kres. Whakaike he kake ai whrau. Ai hiwa ka mai maranga mono whorofora. E ki tōke hoko ia koe whakanonga. Mo e whakawhie marie. I loto whare o e whamiri. Eku ia ato nai. Au mau ngahi mata mai. Wakai au whalahi a sie tau tamai. Ai ne whaake a kau anghala. E ui te topua. Koi whanau ai o tua. Tala i lau maari au moni pe. O mau whamako whai e tata. Ohi ai ki mau tolu. I e whamiri tāpu hao e a whiona. Tari mai rot mo hua ku mau whai ni. Kori ko toi ngai marohi lia klaisko aro. Ko mau whamu ui. Oh
si tau tamai. Ia. Ene wha ke kawa mhala. Ia. E ui pe to kua ko e whanau ai o tua. Toki li riu ai au, o mau hono tatau. Amen. Kore peke u pamore more atu tato ki papai o sire ka u fanga te mua. Tala fatapu na kamata ke fatahani. Tata Pita Aholelei. Fai fatongiani. Tau fafitai ko to peke o tua mafi ni takfononga mai mo dolu. Mi lotokolo ke to avauni. Fai hono tuko mautala fafolofola. Ka ko fafonga ke family e mautali lere e folofola ko ia. Tato ki papai o sire. Ko fotu au ko masani pe. He ko tange o tu api e al fala ko al faki. E o mai ke tutula hau. Hau mai ke ki konga kere fo ko eni na ne fili ke hoko kono ki api. Ai tai fie mawai. Ka ho asi panam kakara pe au mari ka te ke au. O tali lere ui ai o tua. Tamai o eki ko eni. O ko whakawheta. O ne o atu ia. I lota tau. Ke kau ia hono aloki. Oi hau. I lantau poto. Whamalolahi atu. Katoa. Papai o sire o hau mo lotu le rei neo e tau whakoni ko tō ia te au e tātia māwa e. Ka koko mea mai mo lotu le rei. Whanonga e ka te au. Ka te eke ki whanau mo wito mo whamiri hono kotoa pe. Whamore o. Whamore a ki mautolu. Ia mautonga e kai tonu. Io anga waka i katoa. Ko le rei katoa pēni mau whake atu i ahoni. Katawal peke o tua mafike ne koa ka to hai mamalo ka tiko ke pa ke pato mia lotu ka mo tau kolo le vai malanga ta Meta boatu mo te vita malo pangai pana wa hoek Wada boatu ke ulumotua Aholelei moyongo family Whatapatu ke ui tau pepe ke ki whala umatiwa. Whatapatu pita. Ke toka i he pakalake pāri he pom pa koloa koi.
Whatapau ki hasola moho pulangi. Ko taka i he pangai mamahi o aha koi. Ka tungu pe mua ke whafonga atu whakabalo. Whafonga atu e takana ik whai te kau pore. O kora motua. Ka behe ke kau whai te kau koto pe. Te tuata mo sias. Pita ka upa. Si kau hiwa na ke ofai. Si kau hiwa ni na ke lau no aki. Tangata lai mata lelei e te whakawhotonga. E haho koe i saione. Ahani i kua ke talaloto mai. Kata katoa ai ngāhi mea na aku manako ai piau whiawhia ai. Koe muna kotoa. Ahani ko ke whamani mai. Ko si hawa ahu ngahi mata mai. Te ko ia e whanonga au whai. Alelei. Aku lelei e aho. Ko tau whio o whani. Aku lelei e tau whanonga. Ko tali lelei kua whai ke siasi o pita. Whawhitai e maukoloa. Whawhitai e tali kua whai. Au ata e ofala. Si tātai whai whikau mo e whakawata tehina. Whakatoa whāpine o whāpiri. Kai pehe kesi ui tau. Mo ki mata ki whanau paia. I kai harea e moua. Ke whakatataua ke koloa. E koloa ia ia e siasola ta kolo motua. Aho ni kua ne tariui ki tāniti. Te whai ai ho tau whekau i. Ko ia ho tau ngahi mata wai. Ko si hova be. Ho tau ku. Ko kore whamore atu ka pana kai ke tonu. Ha whakawhotunga. Ko whamore atu ke huwhanga atu me lotu. Lewe kau tatau atu malo. Tatoa. Pe tau mea whae ki koe hoko te taha. Ko tau whamapopu ki tau whanonga ki saioni. Ko rea te mo me hake o ki roaki mo e tamami koe ni. Kiri pe koe pa mo me hake ki he pare. Maha ki whamamalo. Malo ki te lava mai. Tongatapu. Tidak.
Pita toa pita. Kapofa. Pita mafofa pita wow. Eu mate makoi. Eu mate makoi pita gotana tangarei. Yawe pita. Yawe pita bravo. Bravo pita. Yawe. Ela tamata. Yawe pita. Yawe pita
siêu anh đạo từ anh làm đại là mua đạo từ xe của cái nhà siêu anh ta
hatahia mo tau ke sia mo tatau. Ngau si ya ko mo tau. Ala ta ma ko fo mai ko ya ya. Oi. Ko te ke pa ko fo. Oi ya. Ko lo to mo wa na ko.
Isa, hapon. Hapon. Apa kaya uya? Ospe atia mo waka ha udema. Okay.
Jadi fue-fuenya buat mah. Iya.
Manu ira
Oh,
Ano, ang hindi sila iyo. Ay, tukoy ba na ka ulo mo ang tuwi?
Malani ya Pita.
Untuk ayo tak. Mau se namo kafu. Flek. Kalau ngau. Ir ke kosi. Oh, sí que conocí. Que por ahí. Todo, mano. Olha a água. Para de fazer lá o que é bom. Não, só mamãe vai fazer mal puto. Aí, aí. Gelado. Tapi kalau mu main na to. Siapa? Kamu tahu apa aku senang atau? Ya.